الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Укхо жай яздаьчо ший АллахӀа куцаш хьахьоадича, أن له وجها, юхь я, وسمعا, хазар да, وبصرا, хӀама бӀаргагор да, وعلما, Ӏилма да, وقوة, низ ба, وقدرة, низ кхачар да, وعزة, чӀоагӀале я, وكلاما, къамаьл ду АллахӀа. Аьнна ше аьлча, ше аьнна хӀамаш шийгара аьнна доацилга хьахайташ, далил долга хьахайташ, далилаш хьакхул. Хьакхулаш дола далилаш дукхагӀдараш Къуръан да. ХӀана аьлча Къуръан Дала ше хьааьннар, из отрицать де йиш яц. قال المؤلف, жай яздаьча авторо аьлар йоах, رحمه الله, АллахӀ къахетам болба цунах, وقال, Дала аьннад: أنزله بعلمه. Ер вай дийшад. Ӏилманца доссадаьд из аьнна. Дала Ӏилма долга хьахойташ да из. ТӀаккха йоах: فهو تعالى, из лакха вола АллахӀ, ذو العلم, Ӏилман да ва из. والقوة, из Ӏилма долаш ва из яхар да из. والقوة, низ да ва из, низ болаш ва из. والقدرة, низ кхачар да ва из, низ кхоачаш ва из. والسمع, хӀама дӀахозаш ва из, хӀама хазар да ва из. والبصر, хӀама гуш ва из. والكلام, къамаьл деш ва из, كما قال تعالى, лакха волча Дала аларах тара, то есть далил да ер, из аят. Лакха волча Дала йоах Мусайга, عليه السلام: وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. وألقيت عليك, хьога тессар аз, йоах Дала, محبة مني, сайгара хьо везар. То есть халкъа хьо везаргволаш. Даже эггара Бану Исраила бераш доадеш волаш волча ФирӀавно, цун сесаго ер хи чура хьа а кораваь, ер хьабӀаргавайча, духхьал цу сахьте везавеннав царна из. Бераш доадеш ма дий, хьона Ӏадат оттадаь закон хиннад, ФирӀавно бераш доадеш хинна аьлча, хьежаш болча наха саг гучаваргва Бану Исраилашкахьа, хьа мулк дӀаяргйолаш, хьа паччахьалкхе дӀадаргдолаш, хьо вохаргволаш аьнна, шийга аьннадаь, Бану Исраилашкахьа Ӏамал даь бер дувш, маӀа бер дувш. Кхалбараш юхе буташ. Из Ӏазап деш хьавоагӀаш, хи чура кораваь, цу тӀоаргаца чура ер хьаваьккхача, яьнк сразу цу сесаго аьннад: قرة عين لي ولك. Сона а, хьона а бӀарга нур мо ва ер кӀаьнк. Дала чутессаб из безам. Из Муса везаргволаш. Цудухьа йоах из Дала: وألقيت عليك محبة مني. Аз тессар хьога сайгара безам, хьо везаргволаш, хьо везар. Халкъашта хьо везаргволаш. ولتصنع على عيني. Хьо хьавергволаш са бӀаргашта кӀал. Са бӀарга кӀал хьо хьавергволаш, хьо хьахургволаш. Аз хьо лоравергволаш яхар да из. БӀарга кӀалара дӀа ма валийталахь оал саго, лоравелахь яхар да из. ولتصنع على عيني. Хьо хьалкхевергволаш, со хьога хьожаш волаш, аз лоравеш, аз кхевеш, хьо хьалкхувргволаш, иштта безам тессар аз хьога, йоах лакха волча Дала. Ӏайн, бӀарг хьоабар да укхаза. Лакха волча Дала ший бӀарг хьоабар да укхаза. ТӀаккха Нухь-пайхамар, عليه السلام, цунга кема де аьлча, цига йоах Дала. Ер аят да, сурату ХӀуд. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. واصنع الفلك, кема хьаде, بأعيننا, тха бӀаргашта, бӀаргагуш, тха бӀаргашца, тхо тӀахьожаш, йоах Дала. ووحينا, тха вахьенца, тха амранца кема хьаде, йоах. Укхаза أعيننا бӀаргаш аьннад, во множественном числе, дӀара على عيني са бӀаргагал аьннадар, укхаза са бӀаргашца, йоах Дала. Из оаха лорадеш, хьо лоравеш, из хьадеш дола кема лорадеш, кема хьаде, йоах Дала. وقال, лакха волча Дала аьннад Суратут-Тавбат тӀа: حتى يسمع كلام الله. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Цу мушрикинех саго хьогара защита лохе, فأجره, защита елахь цунна. Мича ханалца? حتى يسمع كلام الله. АллахӀа къамаьл цунна дӀахазалца. Иштта АллахӀа къамаьл деш волга хьахойт цу аято. ثم أبلغه مأمنه, тӀаккха из тешаме волча моттиге дӀакхоачабелахь. ХӀана аьлча лакха волча Дала мушрик хьатӀавеча сразу ве яхац. Мушрик хьатӀавеча, хьога защита лохе цо, йоах Элчанга, салам, хьогара цо защита лохе, защита елахь цунна, хӀана аьлча тхьовра Ӏарбий Ӏадат хиннад из, саг хьатӀавена, чӀоагӀа волча, чӀоагӀа саг волча хьатӀавена, цо хьа защита кӀал ва со, хьа защита кӀал ва со, хьа защита де сона аьлча, лораве со аьлча, лоравеш, цунна хӀама тӀа ца кхоачийташ, лоравеш хиннав. ТӀаккха цудухьа йоах Дала, мушрикинех саг хьатӀавеча, хьайга защита лаха, فأجره, цунна защита елахь, حتى يسمع كلام الله, АллахӀа къамаьл цунна дӀахазалца. Значит, ший къамаьл долга, Къуръан ший къамаьл долга хьахойт Дала укхаза. Из хиннадац, лакха волча АллахӀа Мусайга къамаьл даьд ТӀур-Сайна яхача моттиге. Цига къамаьл деча моттиге йоах Дала, аят да ер, Суратун-Ниса: وكلم الله موسى تكليما. وكلم الله, АллахӀа къамаьл дир, موسى, Мусайга, تكليما, къамаьл дир ха. Просто вахьи даьд оаха яхац, къамаьл даьд йоах Дала. АллахӀа къамаьл деш хилар. الشرح, хӀанз ер комментарий я укхо. قوله فهو تعالى ذو العلم, Ӏилман да ва из, والقوة, низ да ва из, والقدرة, низ кхачар да ва из, والسمع, хӀама хьахазар, хьахозаш ва из, والبصر, хӀама гуш ва из, والكلام, къамаьл деш ва из. الله تعالى ذو العلم, Ӏилман да ва из, والقوة, низ да ва из, والقدرة, низ кхачар да ва из, والسمع, хӀама хазар, хозаш ва из, والبصر, гуш ва из, والكلام, къамаьл деш ва из. والصفات في هذا الباب واحدة لا تختلف. Цхьатарра куцаш да ераш. Ераш Дала хьадувцараш. Цхьатарра, башха доацаш. فالمنهج واحد, никъ, ер хьадувцаш бола никъ цаӀ ба. Ер хьадувцаш бола никъ цаӀ ба. في كل ما ثبت في كتاب الله, Даьла жайнагахь, Къуръангахь сеца долча хӀамагахь, وفي أحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم, цун элчан хьадисашкахь сеца долча хӀамах. فيجب, тӀаккха важиб да, أن تثبت أو تثبت, уж соцаде, уж чӀоагӀде, уж царех теша, مع وجوب الإيمان بها, царех теша а тешаш, ودعاء الله جل وعلا بها, цу цӀерашца, цу Даьла цӀерашца, цу Даьла куцашца АллахӀага кхайка там болаш да ераш, важиб долаш да ераш. واعتقاد معناها, царех маӀанах теша а, الذي يتصف به الله جل وعلا, сий долаш лакха вола АллахӀа долаш долча куцашца. وأنه لا يشابه فيها خلقه. Цу куцашкахьа АллахӀ халкъа цхьаккха тайпара тара вац. Цун куцаш халкъий куцех тара дац. تعالى الله وتقدس, лакха вола Даьла лакха ва, цӀена ва. وقوله كما قال تعالى, лакха волча Дала аларах тарра аьлар авторо: ولتصنع على عيني, хьо хьалкхеве са бӀарга кӀал, са бӀарга кӀал, йоах Дала. Са бӀаргаца. Аз лоравеш. ذكر بعض الصفات, цхьадолаш дола куцаш хьоадаьд, هنا للتمثيل, ераш аяташ хьадоаладаьд, пример хьайоалае, лакха вола Даьла, из хӀама бӀаргагуш волга, цун Ӏайн болга соцаде. كما قال تعالى, лакха волча Дала аларах тарра: ولتصنع على عيني. أي الدليل على إثبات البصر, лакха волча Далла хӀама бӀарг йолга хьахайташ, цун зрени йолга хьахайташ да ер. والبصر هو الذي يبصر به, шийца хӀама бӀаргагуш дола хӀама да из. وهو العين, бӀарг ба-кх из, цунца гу-кх хӀама бӀарга. والله موصوف بهذا, ер куц АллахӀа долаш да. فقوله ولتصنع على عيني яхаш дола, цу Дала хьадоаладаь долаш дола из аят, цун дош, أي على مرأى مني, сона бӀаргагуш хьалкхеваьв хьо яхар да, Дала, со хьожа-хьожа, аз лоравеш. ويلزم من هذا الحفظ والكلاءة, лоравар да ер укхаза ловш дар, тӀахьожаш да ер укхаза ловш дар. وقد جاءت صفة العين في كتاب الله مفردة. Единственном числе доаладаьд: ولتصنع على عيني аьнна. Ӏайн, цхьа бӀарг хьоабаь. ومجموعة, множественном числе хьоадаьд: واصنع الفلك بأعيننا, тха бӀаргашца аьнна. ولم تأت مثناة, ну, двойном числе доаладаь дац, حتى في السنة, суннатагахьа, إلا في مفهوم. Да, цхьа кхетадергдолаш хӀамангахьа мара. وقوله, цо аьнна дош, е аят: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا, яхаш дола из дош. جاءت العين في الآية السابقة بلفظ المفرد. Тхьовра хьалхарча аятагахьа ولتصنع على عيني яхар единственном числе доаладаьдар, عيني аьнна. وجاءت في هذه الآية, укх аятагахьа, بلفظ الجمع, множественном числе доаладаьд, بأعيننا, тха бӀаргашца аьнна. لأن العين أضيفت إلى ضمير الجمع, укхаза тха бӀаргашца аьнна дац цига. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.